Vawisun April ni 15. Le vawisuna ka hung hril nuom tak chu lockdown hi hmang ṭangkai ding a nih ti thupui hmangin video tawite hing suklang ding a nih a. Le tuta ei en zing video hi kan huon a nih a. Kuva huon a nih a. 2018-a kha hi huon hi kan siem a nih a. Awle, ka hung hril nuom tak chu hi huon hi ka sukfai hlak a, tlangpuiin ka khat damin ka sukfai a, a chang le mi paisa hlaw ding dam kan ṭhuoi a, chuongchun ka sukfai hlak a. Hi tulai khawvel ei hriet seng angin, ei COVID-19 natna hri inleng leiin, ei India sawrkar khawmin lockdown a puong a, mi ṭhen tam tak chu thaw ding hre loin ina dam khawm ei um khawm ei ring a. Amiruokchu hi lockdown hi a ṭhen chun an hmang ṭangkai em em nawk thung a. Eini kan veng khawm hi khawsung ṭhuoituhai le Pathien zarin ramtuol suok lo khawdang le inzinhai chu khap ni sien la khawm, mani sinhai thaw thei dingin kan um a hi. Lockdown hmang ṭangkaiin keini kan u reng khawmin sin hi kan hang thaw a. Ka sanghai hi school kai an ni a, amiruokchu ei khawvel buoina leiin ina an um vawng a, ina kan um kim a. Lockdown hi hmang ṭangkai deuin kan rengin kan fe a, huonahai sin kan thaw hlak a nih. Tuhin huon kan vat a, zan tieng a ni ta a. Veng tieng kan fe tum ta a. A tui bawm char. Tu puon maw hi. Tui hei insil malam kan ta, veng kan fe ding a nih. Hi Muolhoi hi, litchi hi nikuma kan phun a na, a ra nghal a nih, a ṭha chi ni hi. A dit ditin order thei. A ra khawm hi pakhat a 1000 a nih. Kan fe ding an ta. Tui insil a. Tui hei insil malam kan ta, veng tlung hmain. Chun veng tieng kan fe pei ding. Ka lang le. Gate kham khar re je. Road hin ba an la. Lai hman ka sam an si. Kia kham an hmu ya. Kan motor na mi nghak zing a nih. Tui insil dingin. An lang zuat hmel e. I kha um chu ran sawt a che. Hei, kha um a ni. Nai, nai, kha um, kha um an ti lo a. Nai, nai, Au, hara. Ma se kha um a ni. Reng, reng, selfie lo. Nai, nai, kha um a ni lo. Video on. Kha um a ni lo. A chiang lutuk a nia aw. A fie a mi. Very wow. Ching lo e, ra, ra. Hi, kan sin di la, ila mu lo e.